Wcześniej jechał ten towarowy, teraz znowu coś innego jedzie. Więc może i bym się napił, ale no, Boże ciało jest dzisiaj. Nie no, 3 towarówki na raz, tylko że jedną przegapiłem. A może ten mi da RP1. A zaraz zobaczymy, tylko uwaga. Stron widzisz, proszę zatknij. No, dziękuję. Trzy towarówki naraz. Tylko, że jedna przegapiona, jak już mówiłem. Ale dwie się mijały. Z trzech, nie, to jeden to samo widziałem. Wow. Co? Kod QR tam był? What? Kod QR tam był.